Fy enw i yw Elin Evans, fi yw'r Swyddog Cymorth yma yn Canolfan Lles Llambed. Fy cymwysterau yw ffitrwydd a ffasiwn. Fy dwysys i'r gyrfa hon achos ei fod yn agos i adref a bod mod i'n gallu aros gyda fy teulu a ffrindiau. Mae fy niwrnod yn edrych yn eitha fisi rwy'n helpu'r staff yn gwneud siŵr bod y tîm yn cael y cymorth cywir ac yn gwneud siŵr fod yr amserlen yn rhedeg yn iawn. So gyda'r asesiad risg, maen nhw wedi cael eu creu yn barod. Rwy'n gwneud yn siŵr bod pawb yn ei ddilyn a wneud yn siŵr bod popeth yn ei le yn barod os fod y problem yn dechrau. Fy nghyngor i am unrhyw un sydd eisiau gweithio yn y gyrfa hon yw fod nhw'n barod i gweithio fel tîm, gweithio'n galed ac i fod yn hyblyg. Y peth gorau amdano'r swydd yw bod fi'n gallu gweithio fel tîm ac cyfathrebu gyda'r cwsmeriaid.